Qab no zoo thaj caum, thaj caum, zoo thaj caum. Yuav tom tsis txhob tsom hais lawm, ces nws hais yuav nws tseem tsis nib npaws no na. Txiv neej ces siab loj siab dav thiab puas tsuaj na, yuav tsum hais qub los mloog los mas. Peb los txhob lwm peb xyov ces ua siab ntev ntev, ob txhiab nees nkaum mus sib dua. Los txog ntawm no yuav tsum hais nyuj los hais mas ntev cov nram tom tsis tau kuv lawm. Noj qab nyob zoo txhua leej tus, xyoo 1030 na, 2021 kom sib ntsib mus liab sib qhia. Noj mov ces hais peb cov xam mej txiv thav no ne. Yog kuv coj mas kuv coj kuv no lawm kuv siab heev. Tsuas lawv kuv thiab mus, tsuas kuv thiab mus noj mov thiab. Hais na ha. Siab txhua leej txhua tus, cov tub cov kiv paj tsiab peb cov los. Tsuas kuv nyiaj nyob nrad lawm. Kom tau vauv los tau nyab zoo nkauj na. Hais li ntawd na, zoo siab txhua leej txhua tus. Peb txawm tsis koom tau nej lawm los nej pom peb los tshav ntuj ziab peb tsis tau kaus kwv los tsuav nej hais tias peb ua niam ua txiv nyob lub kaus tooj kaus hlau roos nyob hauv no hais no na. Kuv saib kuv tsis yuav, kuv tsis tshawb li os. Kuv tsis tshawb na, ntsia koj tus hluas nraug hu kuv tsis txais na. Koj niag hluas nraug no es kuv twb dag nws twb quaj ne. Ruab los ruab mas. Lam tsis yob plaws. Tus ub tus no txaj muag lawm na. Xuas qab, xuas qab, xuas qab, xuas ntawm tiv kaj xu me. Es hais rau kuv nyob no mas. Sawv no na, tuav rawv tus tsho na. Hais na ha, koj tsis hais los? Tsis hais ces koj lub xov tooj nqa tiag na. Tshaj ib teem no lub xov tooj na. Koj tsis hais ces kuv hais koj na. Ib yam tshuav khib mus tuam tsis qab txob, zoo ntawd. Hais kiag tus los yog hais na. Kuv tsis txhais li, koj txhais koj tej tsis muaj chaw nyob ntawd, koj tsis zoo os. Koj na, kuv tsis muaj chaw nyob. Koj puas hais na? Hais ces hais ces kuv los xov tooj mus tuaj. Li ntawd ces mus tsev kav liam. Rau ntua nab qaum kiag xwb. Koj ntaus ib teg ces nqa xov tooj mas tsev. Ncaj kiag. Los pem no, pem no los txawj kwv txhiaj kawg. Los mloog kwv txhiaj pem no lauj. Los txawj kwv txhiaj os.